Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Татьяна Раевская. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Республикӑра сысна грипӗпе чирлекен пилӗк ҫынна тупса палӑртнӑ. Тухтӑр патне вӑхӑтра кайнӑран пурне те сыватма май килнӗ. Вӑрнар районӗнче пурӑнакан арҫын килӗнче 1000 литр сӑмакун тупнӑ. Пролетари урамӗнче юр пачах та юлман. Кунта пурӑнакансем ӑна пуҫтарса тӑвайкки ӑсталанӑ. Сывлӑх сыхлав организацийӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, грипа пула ҫулсерен 250 пин, хӑш-пӗр ҫул пӗр миллион ҫын пурнӑҫран уйрӑлать. Сӑлтавӗ вара яланах пӗр, вӑхӑтра тухтӑр патне кайманни. Чире ура ҫинче ирттерекенсен пневмони е ытти йывӑр чир аталанас хӑрушлӑх пур. Ҫавӑнпа та тухтӑрсем вирусран сыхланмалли тата ӑна сиплемелли майсене тепӗр хут аса илтереҫҫӗ. Чӑваш Республикинче гриппа аптӑракансем ытти ҫултинчен сахалрах пулин те кӑҫал сысна грипӗпе чирлекенсене тупса палӑртнӑ. Шупашкарта виҫҫӗ, Улатӑрта икӗ ҫынна диагноз лартнӑ. Ҫӗнӗ ҫул прессӑра ӗнтӗ, телевиденипе, хаҫатсенче ӗнтӗ пире пирӗнпе юнашар ҫӗрсенче чӑн малтан Украина асӑнмалла. Унта ҫак эпидеми, грипп эпидемийӗ H1N1 2009 ҫулхи вариантлӑ вирус алхаснине эпир пӗлнӗ-ха ӗнтӗ, ун ҫинчен пӗлнӗ. Унта вилнӗ ҫынсем те пулнӑ. Ҫак вирус тата ытти пирӗн кӳршӗллӗ ҫӗршывсенче Азербайджанра, Арменире те тупса палӑртнӑ пулнӑ. Вӗренӳ учрежденисенче ачасен 20 проценчӗ гриппа чирлесен шкула е садике сахалтан та 7-10 кунлӑха карантина хупаҫҫӗ. Чирленине туйсанах тухтӑр патне каймалла. Ачасен шкула е садике, аслисен ӗҫе кайма тӑхтамалла. Чиртен упранас тесе кашни ҫыннӑн аллисене нумайрах ҫумалла. Шывпа кӑна мар, супӑньпе те ҫумалла. Сӑмсан шӑтӑкӗсене те шывпа чӳхесе илмелле, потому что вируссем сӑмсара основной пулаҫ. Ҫӑварни нимӗҫ ӑсӑм сӑмсаран, ҫавӑнпа сӑмсана кунне иккӗ-виҫҫӗ шывпа чӳхесен те лайӑхрах пулать. Килти пӳлӗмсене уҫӑлтарса тӑма сӗнеҫҫӗ специалистсем. Сывлӑшра вируссем пухӑнасран сыхлать ҫакӑ. Прививка туни те чиртен сыхланма пулӑшать. Республикӑра пурӑнакансен 30 проценчӗ хӑйӗн организмне хӳтӗлеме ӗлкӗрнӗ. Анчах ҫакна хӗл ҫитиччен чылай маларах тумалла. Халӗ прививка тусан ун витӗмӗ пуш уйӑхӗнче ҫеҫ вӑй илӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Ольга Пырочкина, Сергей Рябчиков. Элӗкри ҫамрӑксен кӑнтӑр чечеклӗ урамӗсенче пурӑнакансен паян чӑн-чӑн уяв. Тинех вӗсен килне шыв кӗрет. Ыйтӑва халӑх фронтне ҫырнӑ хыҫҫӑн татса пама май килнӗ. Анчах общество организацийӗн хастарӗсем кунпа лӑпланасшӑн мар. Вӗсем бюджет укҫине кам усӑсӑр тӑкакланине пӗлес тӗллевлӗ. 2013 ҫулта ялта пӑрӑхсем хурса шыв башни лартсан Валентина Андреева ялти ытти ҫын пекех душ кабини, япала ҫӑвакан машина илсе лартнӑ. Анчах хулари пек хӑтлӑ та меллӗ пурӑнасси пирки паян та ӗмӗтленет ҫеҫ. Ҫуккӑ шыв. Халь ноябрьтенпеле шыв ҫук. Ал ҫӑвас пулсассӑн акӑ витререн мӗн тунӑ та умывальник, ак ҫакӑн пек пользоваться тӑватпӑр. Шыв кӗртме ялсене аталантармалли программӑпа федераци бюджетӗнчен 13 миллион тенкӗ уйӑрнӑ пулнӑ. Ӗҫсене вӗҫленӗ, анчах ҫур ҫултанах пӑрӑхсенчен шыв юхма пӑрахнӑ, насос юрӑхсӑра тухнӑ иккен. Камӑн килте хӑйсен хуҫалӑхӗнче ҫӑлсем, унтан усӑ кураҫҫӗ. Ну, пирӗн патра известковый вода питӗ, питӗ наккип тулса ларать. Вот ҫавӑнпа та таса шывпа усӑ курас тесе. Ҫывӑхра масар, ҫавӑнпа та ял хӗрринчи ҫӗнӗ урамра пурӑнакансем пусӑ шывне ӗҫме шикленеҫҫӗ. Йывӑрлӑха никам та татса пама васкаманнине кура ял ҫыннисем халӑх фронтне ҫырупа тухнӑ. Фронт хастарӗсем кунта тӗрӗслевпе килнӗ ҫӗре ӗҫсем вӗҫленнипе пӗрех ӗнтӗ. Башня насосне район администрацийӗ хӑй шучӗпе улӑштарать. Анчах халӑх фрончӗн шучӗпе ӗҫ кунпа вӗҫленмен-ха. Насос мӗншӗн часах ӗҫлеме пӑрахнине тӗпчемелле. Пӗлес килет, подрядчиксем тӗрӗс ӗҫлени, тӗплӗн укҫана расходлани, бюджетри укҫана. Докуменчӗсене эпир хамӑр распискӑпа илсе каятпӑр, хулара пӑхса тӗплӗн паллашатпӑр. Башня Элӗк салинчи ҫамрӑксен кӑнтӑр чечеклӗ урамӗсене тата Асамат ялне пурӗ 80 киле шывпа тивӗҫтермелле пулнӑ. Ахӑртнех ку вырӑнта ун чухлӗ шыв ҫук. Ҫынсем пӑрӑхсене час-часах сывлӑш тулнине асӑрханӑ. Малтанхи тӗпчевсем тӑрӑх строительсем 2007 ҫулта тунӑ геологи тӗпчевӗсемпе усӑ курнӑ. Унтанпа вара климат та, ҫӗр тытӑмӗ те самай улшӑнма пултарнӑ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов. Терроризмпа экстремизм паян чылай хӑрушлӑх кӑларса тӑратать. Ҫакӑ уйрӑмах ҫамрӑк ӑрӑва пырса тивме пултарать. Вӗсем ислама терроризмран уйӑрма пӗлеҫҫӗ. Ҫынсене, уйрӑмах ҫамрӑксене, тӗрӗс ҫул ҫине тӑратас тесен мӗн тумалла? Кун пирки Чӑваш Енре пурӑнакан мусульмансем ҫавра сӗтел хушшинче пуҫтарӑнса калаҫрӗҫ. Ҫавра сӗтеле республикӑри тутарсен пӗрлешӗвӗпе Шалти ӗҫсен министерстви йӗркелерӗ. Кунта ӑсчахсемпе тӗрлӗ диаспора ертӳҫисем, тӗрлӗ общество организацийӗсен представителӗсем пухӑнчӗҫ. Илья Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн юридици факультечӗн деканӗ Михаил Тимофеев калаҫрӗ малтан. Раҫҫейри тата тӗнчери пантюркизмпа панисламизм идеологийӗ докладӗнче ИГИЛ текен патшалӑх мӗнле хӑрушлӑхсем тӑратни пирки ӑнлантарчӗ. Вӑл пӗлтернӗ тӑрӑх, терроризмла ҫак организаци ислам тӗнне тытса пынине ҫирӗплетсе ҫамрӑксен пуҫне ҫаврать. Тӗрлӗ наци ҫыннисен хушшинче тӑшманлӑх ҫуратма, ыттисене те хӑйсен ретне явӑҫтарма тӑрӑшать. Урӑх тӗн ҫыннисене тӗп тӑвас тӗллевпе пурӑнать. Калаҫ ӗнтӗ вӑл ИГИЛ террористла организаци. Вӗсем уйрӑмах ҫав ҫамрӑксене, ҫамрӑксем, хӗрсем романтиксем, вӗсем идеологсем идеологине, идеологипе пока хальлӗхе вӗсем пурнӑҫ идеологине пусӑрӑнса ҫитмен. Вӗсем ҫав ИГИЛсен вӗсен идейисем мӗнле калас ҫамрӑксене валли ятарласа туса панӑ пекех ирӗклӗхшӗн сӑмахран е вӗсен мусульмансен Аллах мӗнле каланӑ ҫавӑн пек мусульмансен пӗрле пурӑнмалла, пӗр тӗнчере пурӑнмалла имӗш. Ҫавӑнпа, паллах, ҫамрӑксем ҫавӑнта лекме пултараҫҫӗ ҫав сӗрекене. Хальхи вӑхӑтра уйрӑмах ҫамрӑксем информацие тӗнче тетелӗнчен илеҫҫӗ. Унта вара ыррипе пӗрлех киревсӗрри те чылай. Терроризм, экстремизм, национализмпа ҫыхӑннӑ тискер пулӑмсем уйрӑмах юлашки вӑхӑтра час-часах унта та кунта тӗл пулаҫҫӗ. Чӑваш Енре лару-тӑру ку енӗпе лӑпкӑ пулин те сыхӑ пулмалла. Профилактика пӗлтерӗшлӗ пысӑк пулнине манмалла мар терӗҫ ҫавра сӗтеле пухӑннисем. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Игорь Зверев. Паян чӑваш халӑхӗ Раҫҫей тава тивӗҫлӗ тата чӑваш халӑх артисчӗпе Тамара Чумаковӑпа сывпуллашрӗ. Оперӑпа балет театрӑн сцени ҫинчи чи пӗлтерӗшлӗ рольсене калӑпланӑ вӑл. Хирпӳ, Лукин, Лебедев ятарласа Тамара Чумакова валли хайлавсем ҫырнӑ. Чӑваш шӑпчӑкӗ тенӗ ун пирки куракансем, ӗҫтешӗсем тата критиксем. Паян ҫак сасса Чӑваш Енре илтмен ҫын ҫук. 50-мӗш-70-мӗш ҫулсенче вара Тамара Чумакова гастрольсемпе Совет Союзӗн чылай хулине ҫитнӗ. Ҫак артист пулман пулсан чӑваш опери ахӑртнех чылай ҫул аталанаймӗччӗ. Пысӑк калӑпӑшлӑ хайлавсем ҫырнӑ чухне чӑваш композиторӗсем шӑпах Тамара Чумаковӑн сассин хӑйне евӗрлӗхне шута илнӗ. Мӗнле праҫник пур, ҫав праҫниксене эпир, конечно, сцена ҫинче выступать тума пире хатӗрленӗ. Так ҫынсемпе пӗрле ахаль отдельный сольный номерсем, конечно, ун чухне пирӗн пулман. Эпир ӑна ун пек тарлӑ ҫын тесе шутламан. Шупашкарти музыка училищинче вара Турӑ панӑ пултарулӑха тӳрех асӑрханӑ. Волгоград облаҫне ямалли хӗре Мускавран килнӗ комисси тӑван тӑрӑхрах хӑварма йышӑннӑ. Кун пек юрӑҫ Чӑваш Ене те кирлӗ тенӗ. Эпир ун пек юрлас тесе ҫанта юнашар тӑрса тӑхӑннине те, хӑйне тыткаланине те, юрланине те питӗ ӑмсанса пӑхса тӑраттӑмӑрччӗ. Ун пек килет-и-ха тепӗр ҫавӑн пек сас пулать-и-ха вӑл пирӗн чӑвашсен. Чӑваш юррисенче трагеди мар, лирика пулнине никамран лайӑх туйнӑ Тамара Ивановна. Ҫакна палӑртма пӗлнӗ. Нарспи сӑнаршӑн ӑна патшалӑх премийӗпе чысланӑ. Ҫак роль вара ӗмӗрлӗхех чи юратни пулса тӑнӑ. 1989 ҫулта Тамара Чумакова оперӑна чӑваш сцени ҫине тепӗр хутчен тавӑрнӑ. Ҫӳллӗ шая ҫӗкленсен те вӑл ҫынсемпе тарават та уҫӑ кӑмӑллӑ пулнӑ. Правительство шайӗнчи концертсемпе танах ял сцени ҫинчен те хаваспах юрланӑ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Андрей Шоклев. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх православи тӗнне ӗненекенсем Кӑшарнире шыва кӗрсе тасалаҫҫӗ, тӗрлӗ чир-чӗртен хӑтӑлаҫҫӗ. Кӑҫал та ытти ҫулхи пекех вак таврашне ҫын чылай пуҫтарӑнчӗ. Пӗтӗмпе республикипе 8000 ҫын шыва кӗме ӗлкӗрнӗ. Кӑшарнире республикӑри 60 ытла вырӑнта шыва кӗмелли ваксем тунӑ. Вӗсенчен тӑваттӑшӗ Шупашкарти Таса Троица мӑнастирӗ ҫумӗнче. Ҫӗрле кунта 8000 яхӑн ҫын килнӗ, вӗсенчен ҫурри шыва кӗнӗ. Сӑваплӑ вакка чӑмас текенсем паян та сахал мар. Ҫак сахата шыв ҫинче ҫынсем хушшинче инкек-синкек пирӗн тухмарӗ, веҫех лайӑх иртрӗ. Ҫанталӑк каҫхине питӗ кӑмӑллӑ пулчӗ ӗнтӗ. Юр та ҫукаларӗ, температури те лайӑх тытрӗ. Халӑх нумай пулчӗ кӑҫал. Хӑвӑра шанчӑклӑ та ҫирӗп туятӑр пулсан ҫеҫ сӑваплӑ вакка кӗме юрать теҫҫӗ тухтӑрсем. Кӑшарни шывӗнче кӑрлачӑн 21-мӗшӗччен тасалса тухма юрать. Чӑваш Енри Следстви комитечӗ сӑмакун юхтаракан усламҫӑ тӗлӗшпе уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Унӑн килӗнче пин литр спирт шӗвекӗ тупнӑ. Вӑрнар районӗнче пурӑнакан 46 ҫулхи индивидуальнӑй предприниматель ҫине уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Уголовлӑ ӗҫ материалӗсем тӑрӑх предприниматель хваттерте сӑмакун юхтарса ҫынсене укҫалла сутнӑ. Хальлӗхе следовательсем тӗрӗслев ирттереҫҫӗ. Предпринимателӗн хваттерӗнче шырав ирттернӗ. Сӑмакун аппарачӗ, пин ытла литр сӑмакун шӗвекӗ тупнӑ. Халӗ следовательсем сӑмакун шӗвекӗнче наркӑмӑшлӑ япала пуррипе ҫуккине пӗлме тесе судпа хими экспертизисем ирттереҫҫӗ. Картишӗнче юр тасатнипе тасатманнине ҫуртра пурӑнакансем пӗлтереҫҫӗ. «Стоп сугроб» акци управляющи компанисене хӑйсен ӗҫне яваплӑ та вӑхӑтра тума хистет. Ҫиелтен ӗҫлекенсене лицензисӗр хӑварма пултараҫҫӗ. Пӗлтӗрхи пекех Шупашкар хула администрацийӗ «Стоп сугроб» акци йӗркелесе ячӗ. Ҫак проекта кил умӗнчи юр кӗрчӗсемпе кӗрешме йӗркелесе янӑ. Ҫак проектра пирӗн ытларах ҫамрӑксем хутшӑнаҫҫӗ, ну, ваттисем те пур. Ҫак проектра хутшӑнма кил умӗнчи юр кӗрчӗсене ӳкерсе илмелле те адрес тата вӑхӑта кӑтартса пирӗн электрон адресӗ ҫине ярса памалла. Е 074 тата 112 телефонпа пӗлтермелле. Кӑрлач уйӑхӗнче пирӗн 67 жалоба пулчӗ. Пӗлтӗрхипе танлаштарсассӑн вӑл 14 тӗслӗх ытларах. Социаллӑ страховани фончӗ ҫывӑхӗнче Щорс урамӗнче юр купаланса выртать. Старко управляющи компани Волков бульварне тасатмасть. Гоголь стрелоксен 324-мӗш дивизин урамӗнче те тирпейсӗр. Шупашкар хула администрацийӗ ҫумӗнчи дежурнӑй диспетчерсен пӗрлехи служби «Стоп-сугроб» акцие хутшӑнакансем ҫил-тӑман, юр вӑйлӑ ҫунӑ тапхӑрта час-часах сӑнӳкерчӗксем ярса панине палӑртать. Ытларах чухне ҫул айккисене тасатмаҫҫӗ, нумай хваттерлӗ ҫуртсен ҫывӑхӗнче юр купаланса выртать. Пӗлтӗрхи ҫак тапхӑрта Калинин районӗнче пурӑнакансем «Стоп-сугроба» тӑтӑшах ҫырса тӑнӑ пулсан, халӗ Ленин районӗнчи Гладков урамӗнче кун кунлакансем те тӑтӑшах дежурнӑй диспетчерсене шӑнкӑравлаҫҫӗ, электрон ҫыру яраҫҫӗ. Паян та ҫырусен шучӗ ҫирӗме яхӑн. Вӗсенчен пӗри Пирогов урамӗнчи тӑваттӑмӗш ҫурт картишри лару-тӑру пирки. Автомобильсем те йывӑрпа ҫӳреҫҫӗ-мӗн. Кунтах 202-мӗш ача сачӗ те вырнаҫнӑ. Ашшӗ-амӑшӗпе иртсе ҫӳрекен ачасем юр ӑшне путма та пултараҫҫӗ. Диспетчерсем ҫур сехетре е пӗр сехетре ҫырӑва, сӑнӳкерчӗке пӑхса тухаҫҫӗ е шӑнкӑрава йышӑнаҫҫӗ те Шупашкарти район администрацийӗсене ярса параҫҫӗ. Вӗсем вара управляющи компанисене. Управляющи компанисен хурав памалла, палӑртнӑ вырӑна тасатнӑ-и, ҫук-и. Вӑхӑтра ыйтӑва татса памасан вӗсене административлӑ майпа явап тыттараҫҫӗ. Регина Кубайкина, Андрей Спиридонов, Республика. Шупашкарти Пролетари урамӗнче пурӑнакансем вара юра картиш шӑлакансем тасатасса кӗтсе лармаҫҫӗ. Вӗсем каҫсерен пухӑнса тӑвайкки ӑсталаҫҫӗ. Пролетари урамӗнче вырӑн тупнӑ тӑвайкки таврашӗнчен ача-пӑча уйрӑлма пӗлмест. Ир пуҫласа тӗттӗмччен кунта хаваслӑ йӑл-кулӑллӑ ачасен шӑв-шавӗ тӑрать. Пӗчӗккисен ӗмӗтне пурнӑҫа кӗртекен асамҫӑ кунта пурӑнакан Александр Бобров. Паллах, пӗччен мар, ӑна пулӑшаканӗсем чылайӑн пулнӑ. Ку тӑвайккине эпир 4 кун турӑмӑр хамӑр ачасем валли. Пӗтӗм юнашар ҫуртри ҫынсемпе пӗрле, туслӑ. Малтанах йӗри-таври юра тракторпа пӗр ҫӗре купаланӑ, унтан кашниех алла кӗреҫе тытса тӑвайкки тунӑ. Каҫсерен витрепе шыв сапса сӑрта пӑрлантарнӑ. Кунта пурӑнакансем хӑйсен ӗҫӗ ыттисемшӗн те тӗслӗх пуласса шанаҫҫӗ. Хуласемпе ялсенчи кашни урамрах ҫакӑн пек тӑвайкки тӗреклӗ хӳм е юр пикин керменӗ ӳссе ларсан ачасем те вӑхӑтне компьютер умӗнче мар, уҫӑ сывлӑшра ирттерӗччӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Мария Шоклева, Андрей Шоклев. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.